Wel, maen nhw'n galw'r gêm yma yn ddarbu Gwynedd, a mae wedi dechrau yn danllyd. Hayes ar yr asgell, y bast i fewn. Noah Edwards yn ôl i Hayes. O amddiffynwr y balan llithro, 3 o gwmpas y bêl. Y bêl yn torri'n glir. Noah Edwards yn cyrraedd na gynta! A'r bêl yn sleifio mewn, heibio Alex Ramsey cyn golwr y Cofis. 20 munud wedi chwarae, a mae'r tîm cartre ar y blaen. Sut gafodd Noah Edwards gymaint amser â hynny? Gei grydd yn uchel, y pennau fynd yn y canol, oedd Peter, no! A Gareth Edwards ar y folyn tan o'r postyn! Sean Bradley unwaith, ddwywaith! Y bêl yn cael ei chlirio. Hugh Griffiths yn gwylio o'r Ostlys a gwylio'r bêl yna rywsut rywfo ddim yn croesi'r llinell. Fe darodd i'r postyn a'r bêl oddi ar y llinell. Mendes oedd yno, dwi'n credu. Bradley yn colli allan a Mendes a'r bas yn gynnar i ddehau Venables. Parker yn gadlydd i fynd. Chris Venables yn glir. Venables! Arbediad da gan Tyler French. Mae'r bêl dal yno i Henry Jones. Jones yn codi ben y croesiad i nunlle, ond Tyler French yn cychwyn i gêm gyntaf yn y gyngrair yn absenoldeb Tibbets yn arbed gan Venables, arbediad campus. Sean Bradley ar gic. Gareth Edwards ar peniad ac oedd angen y cyffyrddiad dros y traws gan Ramsey. Y bêl yn rhydd yng nghanol cae. O, Venables a sodliad hyfryd. Shannon sydd wedi chwarae'n wych yn y rôl newydd yng nghanol cae yn ystod y tymor hwn. Henry Jones ar croesiad, a bu bron i honna fod yn gol i'w rwyd i hun. Nawr te, Will Evans yn syrthio, mae'n gic o'r smotyn. Mr Livesey y dyfarnwr a dim amheuaeth o'r golwr yn ei harbed i, fe ddyle wedi dalu, a mae wedi costio cic o'r smotyn i'w dîm. Venables yn erbyn French. Venables! Gyda beth sy'n o bosib yn gigol ar hanner cyntaf, yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal, Caernarfon 1 y bala 1. Stevens a chliriodd syml, mae hwnna'n cyrraedd Sean Bradley. Bradley, o, heibio un. Bradley'n syrthio ar ymyl y cwrt Cosby, y dyfarnwr yn ysgwyd i ben. Mae gan Bradley draed mor chwym, ond oedd y lawr braidd yn hawdd, ond emheuedd os oedd hi o fewn y cwrt hefyd. Bradley, o, sylwch ar y lles y gan Sean Bradley, i ergydio'r ymyl y cwrt. Ramsey'n ei harbed i, mae dal yno i Hayes. Hayes yn isel ar draws. Ramsey mynd amdani. Noah Edwards yn syrthio. Di Ramsey ddim yn hapus. Ben a'i gyd chwaraewr. Wel, oedd hwnna'n edrych yn debyg i'r gic o'r swatyn a roddwyd i'r bala. Yr un rhan o'r cae. Ramsey'n arbed yr ymdrech gynta. Y bêl yn tasgu a Noah Edwards yn syrthio. Cerdyn melyn i Ramsey yn neud am y dacl am y brotest. Shannon. Venables. Mae'n dod o hyd i le mor gyflwys ac yn dod o hyd i Will Evans hefyd. Evans i mewn i'r cwrt, y golwr oddi ar y linell. Yn ei methu hi. Y bêl ar draws i Corea. Y bala yn ymdrechu. Mi o'n y gam sefyll yn y pen draw. Cyd chwarae hyfryd gan Venables a Will Evans. Y cyffyrddiad braidd yn drwm gan Evans, ond hynny'n tynnu'r golwr oddi ar y linell, ond Corea'n methu rhwydo. Thought we should have won it. I thought first half we bossed it. They've shot through a melee of bodies there and they haven't had another chance in the game really. Late on there's a bit of a scramble and a kerfuffle there, but wasn't a clear chance or anything, and then, you know, they've put bodies on the line to prevent us scoring up there, so, you know, it's a hard place to come. They're well drilled and stuff, so, you know, yeah, it's okay, you know, but I think we should have won it.